466. Ganol neuadd noethlwm, cwyn ar ywynt oer. Ffridd a ffrwd mae'n cloion, llonydd dan y lloer. Eira'n drwm o fryniau dref, eira ar dwyn ôl. Ganol gaeaf noethlwm, oes bell yn ôl. Mell, metha nef y ddaear, gynnwys ein Duw. Ciliant hwy a darfod, pan fydd ef yn y lliw. Ganol gaeaf noethlwm, digon beudy trist. I'r Arglwydd hallalluog, Iesu Grist. Beth a ddrofodd iddo, llwm a thlawd fy myd? Pe bawn fugail roddwn, orau'r praidd i gyd. Pe bawn un o'r doethion, gwnaf fy ran fi goll. Ond pa beth ar ofaf, fy mywyd holl? Tua'r un adeg, dyma Caesar Augustus yn gorchymyn cynnal cyfrifiad drwy'r Ymerodraeth Rufeinig i gyd. Hwn oedd y cyfrifiad cyntaf, gafodd ei gynnal cyn fod Cyrenius yn llywodraethwr Syria. Roedd pawb yn mynd adref i'w trefi lle cawson nhw eu geni, i gofrestru ar gyfer y cyfrifiad. Felly, gan fod Joseph yn perthyn i deulu'r Brenin Dafydd, gadawodd Nazareth yn Galilea, a mynd i gofrestru yn Jwdea, ym Methlehem, hynny ydy tref Dafydd. Aeth yno gyda Mair, oedd yn mynd i fod yn wraig iddo, ac a oedd erbyn hynny'n disgwyl babi. Tra oedden nhw yno, daeth yn amser i'r babi gael ei eni, a dyna lle cafodd ei phlentyn cyntaf ei eni, bachgen bach. Dyma hi'n lapio cadach a'i geni yn ofalus amdano, a'i osod i orwedd mewn cafn ar gyfer bwydo anifeiliaid. Doedd dim llety iddyn nhw aros yno. Rhif yr emyn, 438. Pan oedd y bugeiliaid gyda'r praidd yn gorwedd ar y bryn, daeth angel Duw o'r tywyllwch du fel golau disglair gwyn. Wrth wel eu braw a'u dychryn hwy, Nac ofonwch, meddai ef, Cant dwyn yr wyf lawenydd mawr, newyddion da o'r nef. Ym Methlehem ganwyd Ceidwad dyn, sef Crist yr Arglwydd Dduw, o dylwyth Dafydd frenin gynt i achub dynol ryw. A dyma'r arwydd fydd i chwi, cewch faban yn ei gryd, mewn preseb llwm yn llety ych, a'r gwellt amdano'n glyd. Yn sydyn gyda'r seraff, roedd llu mawr o engyl glân, yn llenwi'r nef mewn moliant pur i Dduw ar lafar gân. Gogoniant i'r goruchaf Dduw, tangnefedd is y nef, i ddynion bydd ewyllys da, byth mwy o'i eni ef. Rhif yr emyn, 438. Y bugeiliaid a'r angylion. Yn yr un ardal, yr oedd bugeiliaid allan yn y wlad, yn gwarchod eu praidd liw nos. A safodd yr angel yr Arglwydd yn eu hymyl, a disgleirio'r gogoniant yr Arglwydd o'u hamgylch. A daeth arswyd arnynt. Yna dywedodd yr angel wrthynt, Peidiwch ag ofni, oherwydd wele yr wyf yn cyhoeddi i chwi y newydd da am lawenydd mawr, a ddaw i'r holl bobl. Ganed i chwi heddiw yn nhref Dafydd waredwr, yr hwn yw'r Meseia, yr Arglwydd. A dyma'r arwydd i chwi, Cewch hyd yr un bach wedi rwymo mewn dillad baban, ac yn gorwedd mewn preseb. Yn sydyn, ymddangosodd gyda'r angel dyrfa o llu'r nefoedd, Yn moli Duw, gan ddweud, Gogoniant yn y goruchaf i Dduw, ac ar y ddaear tangnefedd ymhlith dynion sydd wrth ei fodd. Wedi'r angylion fynd ymaith oddi wrthynt i'r nef, dechreuodd y bugeiliaid dweud wrth ei gilydd, Gadewch i ni fynd i Fethlehem a gweld yr hyn sydd wedi digwydd, y peth yr ysbysodd yr Arglwydd i ni amdano. Aethant ar frys, a chawsant hyd i Fair a Joseff a'r baban yn gorwedd yn y preseb. Ac wedi, ac wedi ei weld, mynegesant yr hyn oedd wedi ei lefaru wrthynt am y plentyn hwn. Rhyfeddodd pawb a'i clywodd at y pethau ddywedodd y bugeiliaid wrthynt. Ond yr oedd Mair yn cadw'r holl bethau hyn yn ddiogel yn ei chalon, ac yn myfyrio arnynt. Dychwelodd y bugeiliaid gan ogoneddu a moli Duw am yr holl bethau glywsant ac a welsant, yn union fel y lefarwyd wrthynt. Bethlehem. Mi fydd llawer ohonom yn ystod Gŵyl y Geni yn troi tua Bethlehem. Beth wyddoch chi am y dref honno, tybed? Tref fechan yw hi, chwech milltir i'r de-orllewin o Jerusalem. Tref ar ochr y bryn, 2,000 a hanner o droedfeddi uwchlaw'r môr. Mae 'na stryd fawr yno'n llawn siopau, souvenirs a gweithdai gwneud stablau pren. asynnod, camelod a defaid pren o gwmpas preseb bach pren. Gwneud souvenirs y geni yw'r prif diwylliant Bethlehem heddiw, a'u gwerthu nhw i bob rhan o'r byd. Ac yno, uwchben y dref, ar ben y bryn, mae yna eglwys fawr, Eglwys y Geni. Os ewch chi yno yng nghanol prynhawn poeth y Dwyrain Canol, fe fyddwch yn chwys stecs wrth gerdded lan y tyle serth at Eglwys y Geni. Hanner ffordd lan, mae yna sied sinc yn gwerthu Coca Cola gyda rhew, delfrydol ar gyfer torri syched. Ond, oddi fewn i'r eglwys ei hunan, mae hi'n oer ac yn isel yn y selar yr eglwys mae yna seren artiffisial o arian yn dangos y fan a'r lle y ganed Crist, medda nhw. Ond ym mhle y ganwyd Iesu Grist? Yn y Fethlehem go iawn, roedd yna seren newydd yn sgleinio uwchben cafan bwyd asyn a chamel, a babi go iawn yn gorwedd yn y gwellt. Preseb anifail yn grud i galon a meddwl y greadigaeth, a seren newydd uwch ben. Ie. Dyna sut le yw Bethlehem. Rhif y emyn 451. O ddawel ddinas Bethlehem, o dan dy sef di fi, ac awel fwyn Jwdea dwym ei moeseg atat ti. Daw heno seren newydd, glos i wenu uwch dy ben, O chlywyf rhan angylion glân yn llifo drwy yn en. O ddawel ddinas Bethlehem, bugeiliad heno a ddaw, Dros bant a bryn a besed sy'n oddi ar y meysydd draw. A chwilio wnânt am faban bach sy'n dod dan geirwad dyn, Yn obaith byw i dyniol fyw yn y bugeiliad da ei hun. O ddawel ddinas Bethlehem, pwy heno ynot sydd, pa dieithr wawr sy'n dod i law, pa fyw ddiwyddol ddydd? Os gysgu'n ddawel heno, fel daw golau pennaf nef, ef osgoi iaith i ddechrau'r daith, gogoniant iddo ef. Gweddi Dydd Nadolig. Diolchwn am y Nadolig, gŵyl i gofio rhodd Duw i'n byd. Boed i'r digwyddiad cyffredin hwn o eni baban mewn beudy llwm ein hargyhoeddi o'r newydd mai Duw i bawb ydy ein Duw ni, ac mai yn ei naturioldeb y deuwn agosaf ato ef. Boed i'r neges fythol i Iesu gael ei eni yn y côr elfennol ymhlith cludwch yr anifeiliaid, ein hiselhau ni yn ein rwysg aml. Mawrygwn ddiniweidrwydd a glendid y plant ar eu bore mawr, a chofiwn ddiogelu'r plentyn ynom ni, yn arbennig y gallu i ryfeddu o'r newydd. Ym mha le bynnag yr ydym wrth ymgasglu'n deuluoedd ar aelwydydd y Nadolig, gwnawn ni'n werthfawrogol o'r cariad a'r gofal sy'n cronni yno. Ail-nertha ni yn ystod y flwyddyn sydd i ddod yn ein bywydau personol ac wrth ddylanwadu ar faterion ehangach. i ddilyn llwybr tywysog tangnefedd. Y gwerinwr arbennig hwn, a fu'n ddyn yn eu plith, ac eto'n arglwydd yr atgyfodiad. Dychwelodd eilwaith at werinwyr ei famwlad i dystio mai cariad sy'n trechu. Diolch am y bobl hynny a ymatebodd i neges fardd Duw, heb amau dros y canrifoedd. Diolch am y seren ryfeddol honno a arweiniodd groestoriad o gymdeithas i blygu ger y crud. Unwyd dwyrain a gorllewin wrth y crud. Diolch am gardiau Nadolig sy'n ein hysbrydoli a'r cadw cysylltiad blynyddol hwn â chyfeillion ym medwar ban byd. Rho olwg newydd i ni eleni ar ddyfnder gŵyl y Nadolig, gan weld heibio'r lluniau'r cardiau delfrydol at rai o'r cardiau sydd er budd rhai ar ddiben bywyd ar hyn o bryd. Y Nadolig hwn, ail-bwysleisia yn ein bywydau bwysigrwydd y pethau cyffredin a'r rhydd flas ar fyw. Rho bwrpas a chyfeiriad i'n cyd-fwyta, ein haddurno a'n hanrhegu er mwyn i ni roi ti yn y canol, ac i gofio pen-blwydd pwy rydym yn ei ddathlu. Pâr i ni ddathlu'n llawer a gorfoleddu yng ngenedigaeth Arglwydd bywyd ac Arglwydd y ddawns. Amen. Siai'r gwynt, siai'r gwynt. Yn ddistaw a disylw. Yn ddistaw a disylw y daw i mewn i'w fyd. Dim ffanffer o ben y castell. Dim baneri'n chwifio. Dim datganiad cyhoeddus fod y brenin wedi dod. Cyn lleied o bobl a glywodd gân yr angylion. A dim ond dyrnaid o bobl ar y mynydd yn gwylio ac yn gweddïo. Ond ni ddylem ryfeddu, mae'n digwydd bob dydd. Yn ddistaw a disylw, mae'n gorwedd ar y gwair. Does neb yn rhuthro allan o'r gwesty at ddrws y beudy. Mae bwyd i'w goginio, dillad i'w golchi, ystafelloedd i'w glanhau. Cyn lleied o bobl sy'n ei weld yno'n cysgu. Ond y mae rhai'n dod i'w weld y baban, ac o edrych, yn gweddïo. Ni ddylem ryfeddu. Mae'n digwydd bob dydd. Yn ddistaw a disylw, mae wedi dod i newid ein bywyd, i gynnig gobaith yn lle anobaith, a thangnefedd yn lle anghydfod. Mae ei freichiau'n agored mewn cariad a dagrau. Fe'i ganed heddiw i'r byd. Ond cyn lleied o bobl sy'n clywed ei alwad. Mae rhai yn gwyrdroi ei eiriau i'w bodloni eu hunain, ond mae eraill yn gwylio ac yn gweddïo. Ni ddylem ryfeddu, mae'n digwydd bob dydd. Yn ddistaw a di-sylw, anfonodd Duw ei unig Fab, heb fellt na tharanau i gyhoeddi yr hyn a wnaeth. Ond o Fethlehem i'r holl fyd daw Iesu Grist i deyrnasu. A'i gariad aberthol yn ein huno unwaith eto â Duw, a bywydau di-rhif yn cael eu newid. Wrth i bobl wylio a gweddïo, ni ddylem ryfeddu, mae'n digwydd bob dydd. Ymweliad y Gŵr Doeth. Cafodd Iesu ei eni yn Bethlem yn Jwdea, yn y cyfnod pan oedd Herod yn frenin. Ar ôl hynny, daeth gŵr doeth o wledydd y dwyrain i Jerusalem i ofyn, Ble mae'r un sydd newydd gael ei eni yn frenin i'r Iddewon? Gwelon ni ei seren yn codi yn y dwyrain, a dyn ni yma i dalu teyrnged iddo. Pan glywodd y brenin Herod hyn, roedd wedi cynhyrfu'n lân. Roedd cyffro yn Jerusalem hefyd. Felly galwodd Herod y prif offeiriad a arbenigwyr yn y gyfraith Iddewig i'w gyfarfod. Gofynnodd iddyn nhw, Ble mae'r Meseia i fod gael ei eni? Yn Bethlehem, Jwdea, medden nhw. Dyna ysgrifennodd y proffwyd. Bethlehem, yn nhir Jwda. Nid rhyw bentref di-nod yn Jwda wyt ti. Achos ohonit ti daw un i deyrnasu, un fydd yn fugail i arwain fy mhobl Israel. Ar ôl cael gwybod hyn, dyma Herod yn galw'r gŵr doeth i gyfarfod preifat. Cafodd wybod ganddyn nhw pryd yn union oedd y seren wedi ymddangos. Yna dwedodd, Ewch i Bethlehem i chwilio am y plentyn. Yna gadewch i mi wybod pan ddowch o hyd iddo, er mwyn i mi gael dalu teyrnged iddo hefyd. Ar ôl gwrando beth oedd gan y brenin i ddweud, i ffwrdd â nhw. Dyma'r seren yn mynd o'i blaen, nes iddo iddi aros uwchben yn union fan lle roedd y plentyn. Roedden nhw wrth eu bodd. Pan aethon nhw mewn i'r tŷ, dyna lle roedd y plentyn efo'i fam, Mair. A dyma nhw'n disgyn ar eu gliniau o flaen y addoli. Yna dyma nhw'n agor eu pyciau ac rhoi anrhegion gwerthfawr iddo, aur, thus a myrr. Rhybuddiodd Duw nhw mewn breuddwyd i beidio mynd nôl at Herod. Felly dyma'r gwir doeth yn teithio nôl i gwlad ei hunain ar hyd ffordd wahanol. Pan enir baban. Buom grintachlyd a garw a phawb drosto'i hun, Heb feddwl am rannu na byw yn gytûn. Anwadal, anonest, annuwiol ein bryd. Hyn oedd ein rhan cyn cael baban i'r byd. Chwiliasom am emau a methu eu cael. Bu chwilio am aur ond does siom yn ddi-ffael. Chwilio am gyfoeth o hyd ac o hyd. Chwilio'n ddi-bwrpas cyn cael baban i'n byd. A chwi a gewch y dyn bach wedi ei rwymo mewn cadachau a'i ddodi yn y preseb. Wele, ganwyd i chwi heddiw yn nhref Dafydd waredwr, yr hwn yw'r Meseia. A chawsant hyd i Fair a Joseff a'r baban. Welid i'r golau fri yn y ne, a llewyrch seren yn llenwi'r lle. Ar erwau y tir daw gwawr dros y cryd, hyn fydd ein rhan pan ddaw baban i'r byd. Daw awelon mwyn dros donnau'r llu, a gobeithion syn i'r tlawd a'i gri. Ac fe chwâl amheuon gofidiau mud, Hyn fydd ein rhan pan ddaw baban i'r byd. Daw lliwiau pur i lonni'r ardd, a ninnau'n rhannu'r holl wyrthiau hardd. Heb un dyn am ennyd yn drist ei fryd, hyn fydd ein rhan pan ddaw baban i'r byd. Ac fe ddigwydd hyn oherwydd bod y byd yn disgwyl, yn disgwyl am un baban a fydd yn tyfu ac yn troi dagrau yn chwerthin, casineb yn gariad, rhyfel yn heddwch, a phawb yn gymydog i bawb arall. A bydd tristwch a dioddef yn eiriau i'w anghofio am byth. Os breuddwyd yw rhyw ddymuniad pell, rhaid iddo fod i greu byd fydd well. Ar erwau y tir, daw gwawr uwch y cryd. Hyn yw ein rhan, fe ddaeth Iesu i'n byd. Dawel nos, sanctaidd yw'r nos, Cwsg a gerdd, wain a rhos. Eto'n Effron mae Joseff a Mair, Faban a, faban annwyl yng nghwsg yn y gwair. Cwsg mewn gwynfwyd a hedd, Cwsg mewn gwynfwyd a hedd. Dawel nos, sanctaidd yw'r nos. Wele fri, selen dlws. Daw'r bugeiliad a'r doethion i'r drws, Faban annwyl yr wyt ti mor dlws. Cwsg mewn gwynfwyd a hedd, Cwsg mewn gwynfwyd a hedd. Mae angen Nadolig. Yn y dechreuad, ymhell bell yn ôl, yn rhy bell i'w amgyffred. Cyn bod nos a dydd, goleuni a thywyllwch, cyn bod ffurfafen a dyfroedd, nid oedd angen Nadolig. Nid oedd angen Duw i ddod i'n byd i'w gymodi ag ef ei hun. Nid oedd dyn yn bodoli o gwbl. Ond roedd Duw yn bod ymhell bell yn ôl yn y dechreuad hwnnw. Yn y dechreuad yr oedd y gair, a'r gair gyda Duw, a Duw oedd y gair. Yr oedd ef yn y dechreuad gyda Duw, a daeth y gair yn gnawd. Bellach, roedd angen Nadolig, a'r fyd a wyddai am dywyllwch a nos, a'r fyd a wyddai am drais Herod, a gormes Rufain. Preswyliodd y gair yn ein plith, yn llawn gras a gwirionedd. Mae angen gras a gwirionedd, ar fyd sy'n mynnu llygad am lygad a dant am ddant. Oes, mae angen Nadolig arnom o hyd. Ganwyd Iesu'n nyddiau Herod, ganwyd Iesu'n frenin nef, gweled seren yn y dwyrain oedd yn arwain ato ef. Rhowch ei moliant uwch ei breseb, mae'r gogoniant ar ei wyneb. Wyneb Iesu, wyneb Iesu brenin nef. Dwed angylion gyda dynion, ef yw'r trysor mwyaf fri, a thra rodiom lwybrau daear, Iesu Grist fo'n brenin ni.